Buat na hinasumba, hinasumba ya. Iya kan? Direbus tadi kan? Siap direbus, dicincang. Halus.